Beli cake tart bisa dapat kulkas. Yap, bener banget sahabat bunga. Setiap pembelian cake tart, kamu bisa dapat kulkas, mesin cuci, kipas angin, dan masih banyak lagi. Syaratnya gampang banget loh. Sahabat bunga bisa langsung beli cake tart ukuran 15, 17, dan 20 dan masukkan struk ke dalam jar. Sahabat bunga juga bisa dapetin free topper, kartu ucapan, dan bunga mawar untuk setiap pembelian cake tart ya. Yuk bahagiakan ibu tersayang bersama Bunga Bakery. Undian diumumkan pada tanggal 24 Desember ya sahabat bunga, jangan sampai ketinggalan.